Дэбесысь быгатонлыкъёсъя центре нылпиоссылы кружокъёсы сертификат басьтыны нуналаз ог 10 анай-атайёс вуо. Учреждение та ужъя ёросын валтӥсез. Гуртъёсысь но, ёрос центрысь но лыкто. Но уж чырмыт уг мыны. Анай-атайёс уггес валало сертификатлэсь кулэлыксэ, яке нылпизылы ватсаса тодон сётонлы воксё но саклык уг висъяло. Нош со огшоры дыр быдтон ӧвӧл. Ӵемысь анай-атайёс малпало со, медам пинал кытын ке юрттэмаськы, мед со кытын ке занятый луоз шуыса. А али со образованилэсь пайдазэ валало, со именно образование шуыса. Ну, табере мон сертификат басьтӥ нылымылы, табере шумпотӥсько ни, со может мыныны любой интые. А кыӵе кружокъёсы быръёз, уд тодӥське? Пока уг. Ачиз быръёз. Ну, солы яра театральный кружоке ветлыны. Нош Зина Караваева умой тодэ ни, мае быръёз. Театр кружок интые со туэ мылкыд каре эктонъя кружоке но футболэ ветлыны. Дэбесысь быгатонлыкъёсъя центр пӧртэм кружокъёс чектыны быгатэ. Кылсярысь, суредаськонъя, тросэзлы тужгес но кельшымонэз луэ. Мне все 15 приходят, хотя записаны восемь. Просто мы добрая душа, мы всех принимаем. Никакого контроля, да, и а тут будем точно за восемь получать, за восемь будем держать. Ну, так как, конечно, может, это и неправильно, я бы и 15 человек справлялась. Даже дышетӥсьёс но туж сюлмасько, табере быгатозы-а сомында пинал кутыны кружоказы, малы ке шуоно сертификат ведь луонлык сётэ дунызъя, дунлыкезъя, шуом, сертификатлэн сомында дунлыкез и программалэн, и со дунъёс тупаны кулэ, одӥг пинал, может быть, дуно кружокез быръиз ке, одӥг гинэ кружок быгатоз быръыны. Дэбесын пуктэм сертификатлэн дуныз 12 400 манет. Сомында висъяське нылпилы ар ӵоже ватсаса тодон-валан сётонлы. Чакламъёсъя, программалэн но дуныз сыӵе ик луыны кулэ. Соин валче сертификатъя нылпиос Дэбес ёросын одӥг гинэ кружок быръыны быгатозы. Но соослы муниципалитет мукет капчиятонъёс дасяз. Ёросын нимысьтыз саклык висъяно ӧръёс юнматэмын. Со туризмъя но шаертодонъя, инкуазез утёнъя но биологияя, озьы ик шаертодонъя. Со программаослэн дунзы пуктэмын ӧвӧл, отчы котькудӥз шедьыны быгатоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.